Семён Кадышевтің адынаң культура кінінде «Юбилей романы» аттығ иир иртірілген. Аны республикадағы чайаачылар туразы пӱӱл тоғылах час чазаан писательлерге чарытхан. Аның алнынҷа 2017 чылда апарылған тоғыстар салтары иділген. Пӱӱл Хакасиядағы ӱлгӱлер полызиинаң алты авторның киндезі чарых кӧрген. Олар кізі чуртазының аймах сайраларын чарытчалар. Оларның ох сылтаанда чонда чыллардаң литератураға хыныс успинча. Пу тоғысты матлама толдырчатхан улусты Хакасия пазының аарластығ пічіктерінең таныхтааннар. Николай Доможаковтың адынаң литература сыйын алған писатель Анатолий Султреков. Пу сыйых чайаачы устарға 2014 чылдаң сығара пирілче. Наташа Ахпашевнаға хада, нимеге, турысхабыс, кемнің, Хакасия пазының сыйына, кем, Наталья Марковна поэзияда, Моисей Романович Баиновтың адынаң, мағаа прозада. Пӱӱл 2017 чылда тоғылах час чазаан чайаачылар саны кӧп полған. Кӧзідімге, саблығ поэт-писательлер аразында Моисей Баинов, Геннадий Сысолятин, Андрей Халаров. Пӱӱн изен-хазых Геннадий Майорков, Валентина Татарова, Игнатий Миягашев, прай 10 азыра кізі. Ана оларны пу кӱн аарлап честеділер. Чайаачы устарның сӧстеріне кӧглер салыл парғаннар. Мин Валентина Кирилловна, минің хада ӱгренгебіс піс гимназияда, Катановна. Аның стихтары прай хазах тілінең полғаннар. Аның сарынын мин 18 романс, песня, тахпахтарын пас салғам. Иирні уламох чазабысханнар чайаачы устарның кибелістерін ӧтік хығырған оолах-хызыҷахтар. Олар хоос сӧс кӱзін кӧрігҷілерге теерте читір турғаннар. Мин чоохтаам стихотворение Юрий Ивановтың. Мин ол поэтті хынчам, ол мағат кибелісті пас салған. Иирде пӧзік устығ чайаачылар удур-тӧдір тіл алызып алғаннар. Арса, оларны кӧріп, чиит улустың пазағы чылға наа пӧгіннер пол килген поларлар. Олар даа улуғлар ох чіли пӧзік чидіглерге чидерге кӱстенерлер.